Apay kasatno nga mapanaknakan tayo nga di panang profess mo, panang akseptar mo kani Kristi Jesus ket talaga nga pudpudno di ay. For honestly, iti kaubing ko halos na minanok nga inawat ni Kristi Jesus. And malagip ko mga 40 plus nga inawat ko ni Kristi Jesus. And inawat-awat ko ni Kristi Jesus because ako makita di panagbiag ko nga ada iti ebidensya nga ada iso na ti presensya na ti panagbiag ko. Iso nga din mano naktikas dyan nga manong nga beses nga inawat ko iso na. Napintas tayo nga sa lusod kapusta mangwarwar iti panagduwa-duwa iti panunot tayo. Kan mangisuro kada tayo no anya ti sitwasyon tayo ti Dios. Ti kadadanag tata adu dagiti kung kunada nga Kristiyano nga ti amo da Kristiyano da nung usigan dati bagi da iti sanguanan ti Dios haan kaslahan na nga Kristiyano. And no da dumawat ti pamagbaga dagiti papastor dagiti ministro da ti may bagalang kanya dakat hangkang agdadaw talkom ni Apo Dios namsi ka nga mismo ket amo nga hangkang nga naisalakan. And no kasi ti sitwasyon iti may nga membro kanya ket apa nakakanayon di puon iti pamati. Isude ko nak nga ay masapul nga amuom no talaga nga naisalakan ka. Aging ganahan mo makita ti ebidensya nga talaga nga pudpudno nga inawat mo ni Kristi Jesus iti biag mo. Haan mo ay baga nga naisalakan ka. Isu nga nokit kitantay uray dagiti apostol iti Roma kunana piman ay eksaminan nyo. Ay Korinto, kunana ti Korinto. Eksaminan nyo ti pamati that there was a question iti life dagiti Corinthian believers. Eksaminan nyo ti pamati no talagang pudpudno nga da kayo ni Kristo. Ti kadadanag ijay baka bagbaga yung nga naisalakan kayo nang ti kinagpaiso nakataptoli hangkay kayo nga naisalakan. Iso nga napintas nga usigan nyo kan eksaminan nyo iti pamati. Oray tinapalpalabas nga bulan agdugi iti records tayo adu dagiti kakapsat kan dagiti tattao nga audience nga kasimot lang tinagbaling nga sitwasyon na. Kunada nga inawat ni Kristi Jesus ti biagda but there is a problem nga handa nga aon makitang ti panagbalbalo ti biagda. And I came to a point that I need to give them advice nga I think yes, nagprofess ka in-confess mo nga ni Jesus iti biag mo but I think the profession mo nga di ay there is something wrong. Apan kadyaramot no apay nga inawat mo ni Kristi Jesus. And apang kita aman no apay nga no talaga nga pudpudno nga inaksiptar mo. Babaan na iti ebidensya. And ito nga balon kat mo daras nga aralon tayo ay talantanan tayo. Kan eksaminan nyo iti biag yun no talaga nga pudpudno nga the profession nyo kini Apo Diyos it led you to possess ni Kristo Jesus ti biag yun. Because aging gana haan nga makita nga ni Kristo Jesus ket adda ti ebidensya ti biag mo. Agturturay kan mangidaulo ti biag mo. Dakkel nga salut-sulat tadi ay dakkel nga question nga baka haan ka nga pudpudno nga naisalakan. Itata iti Romans chapter 8 dayto iti tulbok nga mangwarwar iti dayto nga salut-sulat. Kunana dito ay iti Roma chapter 8 verse 16 the Spirit referring to Santo Espiritu the Spirit Himself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Iti Dios Santo Espiritu isu iti mang panaknak mga firm mangisigurado mang patalged iti ununag iti espiritu tayo ti kababiyag tayo ti kaununagan tayo nga da tayo ket pudpudno nga anak iti Dios. Pastor, kasatno wen agpayso deta tinaisurat iti sa ti Dios nung kasatno kadi nga mapanaknakak nga adda isuna nga mangpatpatalged iti pamati mangpatpatalged kan mangisigsigurado nga talaga nga siya ket pudpudno di panag-akseptar ko kanya na ket pudpudno nga talaga nga ada isuna di nga tsimpo ti biag ko. Dayto iti tulbok kan dayto iti ruangan nga manglukat kan dayto iti mangwarwar iti dakkel nga salutsod ti kaduan kada tayo. And that is how can the Spirit of God bear it witness mang panaknak iti espiritu tayo nga datayo ket anak iti Dios. Adat nakita dito John chapter 14, 15, John chapter 15, John chapter 16 nga ebidensya
nga mangisuro, mangkibin kada tayo, baklay kada tayo, kan mangisigurado kada tayo nga daytoy ti trabaho ti Santo Espiritu nga mang panaknak ti Espiritu tayo ti kauno dagan tayo nga datayo kat bagin iti Dios. Kitami ti biyag mo dagiti nga marka. Kat makitam dagiti nga marka iti panagbiag mo ti panangidalan ti Santo Espiritu. Then ijay mo nga ma-affirm kan mapanaknakan nga sika kat Pudpudno, ijay panagprofess mo kanya na kat Pudpudno nga inawat mo ni Hesus Kristo nga manabot kan magisalakan mo. Iti John chapter 15 verse 1 to 6, kuna na dito But the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, who proceeded from the Father, and he shall testify of me. He shall testify of me. Dahil iti ko na ni, dahil iti may nga marka. Ti trabaho ti Santo Espiritu nga mang panaknak ti Espiritu tayo, nga dati kat anak iti Dios. Nga di profession mo, di in-confess mo, in-pudno nga inawat mo ni Christ Jesus kat talaga nga pudpudno kat ito He gives us understanding of who Christ is. Kahit nangasawan kat kastoy, ijay tiyempo kadi nga inawat mo nga kunang nga inaksiptan mo ni Christ Jesus, naawatan kadi ni Hesus Kristo iti biyag mo. Ada lagi tinadamag ko kat kunada pastor, kung nga naawatan unay di mensahe, ngam na gun-gun jerik nakta makapasangit yamin di music ta inulit-ulit ta gamin kan makapa gun-gun tirik na di mangyari ijay stage makapasangit nagtakpakasi di pastor umay kayo dito isang manan talaga namti kinagpaysa na pastor kung nga naawatan di mensahe syempre kahit kumat nga mapandilangit iso ngay tayo ko ti imak napanak na isang manan but honestly hapon naawatan ti mensahe ti Pudpudno nga profession nga imawat kini Apo Dios nga manubot kun mangisalakan na katitoy. Dayti ko natin nga Adda tinta iti Dios Santo Espiritu nga panakaawat kanya na. No di chimpo nga kitang mainawat mo isuna kat naawatam ti mensahe ni Kristo Jesus ti mangisalakan laeng awanan da duma haan nga ti relihiyon, haan nga ti panahanga ti panakabautisan, haan nga ti simbahan, no di kat babaan lang ti naramid na, haan nga ti sangapulo nga bilin kan linlintag, ti sao ti Apo. Kung na ti sao ti Diyos, no naawatam, nga di trinabaho na, di krus ti Kalbaryo kot umanay di ay. Sufficiente di ay. Di panakatay, panakaykali kan panag-ungar man, kat sufficiente nga nang isalakan kanyam, kat naawatam di ay ti umuna nga maka, nga Pudpudno ti profession. Taday ta ti trabaho ti Santo Espiritu. Ipakaawat na no sino ni Kristo Jesus. Kat no ada kanyang ti Santo Espiritu, no katan na ti biyag mo nga Pudpudno nga inawat mo ni Kristo Jesus, ada ti panagtrabaho na nga maawatam di. Inumnuhan mo nga naawatan no apay nga inawat mo kat kung kunang manay salakan ka, basta napanak ni simbahan kat kasdelangan mo pa nga naawatan ti Ebanghelyo, han mo pa mo ti Gospel, kahit nangasawan, bareng-bareng ti pamatim hanggang nga Pudpudno nga naisalakan. May kadwa, mapan kayo dito yung chapter 16 verse 18 kunana di, and when he is come, referring to Santo Espiritu, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. He gives conviction of in our sins. He gives conviction of our sins. Dahil titipang dua. Agsubli ka di, tiyempo ako nang managprofess ka nga inawat mo ni Kristo Jesus. Anya tirik nam idi chimpo nga naawatam ni Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan mo. Anya itinapan iji panunot kan riknam. Agkat katawa ka lang kari. Kaslaawan lang kadi. Ti Pudpudno nga naisalakan kan Pudpudno ti profession na nagud itirik na ijay. Nagagad itirik na tanaawatan na nga isunat at managbasol nga kasapulan na ti mangisalakan nga ni Kristo Jesus di jay. Isu jay 8, mapan ka jay 9, na konbiktar ti basol na. Apay nga inawat mo ni Kristo Jesus, kung nadamagam ti tao-tao na, kahit kung mapan ijay, kahit kung sumayat ti biyag ko, kahit kung masinso ti biyag ko, kahit kung bumakna, kahit kung ada dagay bindisyon ti afafteran tayo. No di bindisyon lang ti afafteran makunang mainawat mo ni Kristo Jesus. Tapno ada ti sukat na nga mabinbindisyonan ka sumaysayat iti biyag mo.
Kat ko ibaga kanyang tatapay lang hanga Pudpudno ti profession mo nga bunga ti Santo Espiritu. No dayta kat ti profession mo kat bunga dayta ti Santo Espiritu, ada ti panakakonbiktar nga naggudgud itirik nam kapusta nakita mo nagbasol ka ti sangwanan ni Apo, nagbain ka ti sangwanan iti Dios, makasangit ka pay nga ibabam iti bagim nga Apo anya ting kaskastak kanyang. Namno awan ti kasi nga rik na agkat katawa ka lang happy go lucky kat hang kapay na konbiktar iti basol mo han mo na amiris nga sika kat mauyos ka di mauyos ka ti impyerno gapos ti basol mo kahit nasa wan hanga Pudpudno ti profession of righteousness nga sika ipakita na nga haangaw man iti kinalintag mo nga may sala nga kinalintag iti kasapulan nga mangidanong kadatang akseptaran na tayo kini Apo Dios kini Dios Ama di kinalintag ni Kristo nga ited na kadagiti nagtalek kanya na di krus ti Kalbaryo. Of judgment. Tata medyo awan di conviction basta buteng lang. Anya tirason nga inawan mawak matik lang gaming nga mapan ti impyerno. No di lang tirason mo, badim lang nga mapan ti impyerno hangka na konbiktar, hamunawat ng timinsay hanga nga Pudpudno nga naisalakan. So nga dagiti mga kasaba nga mangbutbutong tata. Kasla al-alya nga mga kasaba awan lati amuday kasaba da butbuteng lang handay baga no masapol kastiti kastam di basol mo ti kasapulam kat ni Kristo Hesus di kinalintag ni Kristo Hesus ti hukom awan hamo mangeg di basol hamo mangeg ti mensay ti kinalintag ni Apo Dios kinasayat ni Apo nga isu di kinasayat na ti umanay nga mangpalintag kanyam ti mangmang mo lang mapan ka di impyerno at kung iba kanyang kataduma tagresispan ngagsangsangit tagapus ti butbutang da. Haan nga nasalunat bijay nga butang. Tinasalunat nga butang kat naamuam nga sika kat nagbasol. Naamuam nga nakitang ti bagi mahangka nga nalintag nga ti kinalintag nga akseptaran ti Dios kat di kinalintag ni Kristo nga ited na kanya kandagiti inmawat kanya na. Kan iti Pudpudno nga conviction nga nasalunat kan butang nga nasalunat kat buteng nga muna nga madusa isuna mauyos isuna di impyerno gapusta nagbasol isuna gapustahan nga nalintag isuna nga awan pay ni Kristo Hesus ti biag na no buteng lang ti Adda haan nga Pudpudno hangka Pudpudno nga naisalakan kabsat. Pangtalo kunana ditoy nevertheless di verse 13 nevertheless when he the Spirit of truth is come He will guide you into all truth. Dahil iti pangtalo. There is direction iti Santo Espiritu. Ti Pudpudno nga naisalakan agtuloy isuna. Idalan ti Santo Espiritu. Kastati Santo Espiritu nga mangpanuknok. Iti may sang anak na nga isuna kat Pudpudno nga naisalakan. Ada di panakaawat mo sino ni Kristo. Ada di conviction nga ited na. Ada di panangi direct nang agtuloy isuna. Kat no agbackslide isuna kunat Ephesians chapter 4:30 agsangit isuna tinunagda. And he will make sure nga konsensyaan na jet di anak na kapusta agbibiyag isuna iti rebuild iti sangwanan iti Dios. There is guidance, direction to follow the truth of the Lord. And if a man would say nga awan ti interest na kunay nawat kumutang di ba na naisalakan akon. Nagpatinggalang ija na mo pay makita di simbahan nga kat nagadal hamo pay makita nga bisinin na ti sao ti Dios ay aditot uwasa ay naisalakan. Kamano chi ay pamati. Hanga Pudpudno ti pamati nga di ay. Ti Pudpudno nga pamati kat makitam ti ebidensya ti Santo Espiritu mangpanpanaknek kanya na iti Espiritu nga ada di panagbisin iti Dios nga muna iti Dios na. Nga nangisalakan kanya na. Dayta ti Pudpudno nga kasta ti Santo Espiritu nga mangpanaknek iti presensya na iti Pudpudno nga anak iti Apo iti ununagda. And lastly, dahil yung last katitoy verse 14 He shall glorify me. Ada iti panagtargagay nga idayaw ni Jesucristo. Amen. Nga talaga nga ada ti Santo Espiritu panaknakan ti Espiritu nga isuda kat anak iti Dios iti ununagda babaan iti tarigagay nga ito iti Santo Espiritu kanyada nga bisinenda nga dayawon ni Jesucristo. Haan nga ti dayawon da kat more nga dayawon da ti Holy Spirit ti dayawon da ti trabaho ti Santo Espiritu kat iturong na ti tao nga itag-ay na ni Kristo Jesus nang nanguruna iti amamin iti biyag na.
Dayta iti trabaho iti Santo Espiritu. Mangesideg kanyam kini Kristo Jesus. So nga kuna tayo, kuna iti Korinto, ti may nga tao nga haawan ni Kristo Jesus ti biyag na, paganaano na ti sa uti Diyos. Paganaano na iti na espiritualan nga banag, paganaano na ti Biblia, paganaano na ti kararag. Pag agbyag iso na ti bukbukon na, enjoyin ka ni ti basol. Kapsat, mapanaknakan nga pudpudno iti profession mo. Nga pudpudno nga inawat mo ni Kristo Jesus iti biyag mo. Babaan ti dagitoy nga ebidensya. Diyay maudi nga ebidensya. Nga da diyay baru nga tarigagay. Tarigagay nga nagapu iti biyag iti Diyos. Nga inted na kanyam. Kapusta ni kanda ka ti baru nga biyag. Da iti baru nga panunot kanrik na. Nga agbisin, agtarigagay, irespeto kun banuran iti Diyos. Hanga gapusta diyay maited na. Hanga gapusta dati kwarta nga ited na nga panpanunutom nga sukat na. Nung tata, no pudpudno nga anak da ka ti Diyos, uray pa'y awan ti ited na kanyak. Dapat lang nga dayawa kay sunat ay sunat tinang isalakan kanyak. Sunat tinang ited ti biyag ko, kanang ited pa'y ti biyag ang nanayin. Di dya ti panunot na ti pudpudno nga isalakan. Iso nga timbangan man ti bagay makapsat. Pudpudno ka di. Pudpudno ka di iti profession nga agpaiso nga da kanyang. Di dya iti rason na nga di manunak ti mamin 40. Ingana di 1, ingana 40 nga nawat-awat ko ni Kristo Jesus hangko nakita daging ebidensya. Ada ti simbahan makirunungak agsursurak pa inti ubing mapanak ti outreaches namhang ko nakita dagito nga ebidensya nga pamanaknak ti Santo Espiritu ti kanunagak. Iso nga di maudi nga talaga nga malagip ko nga inawat ko daytoy yan di chimpo nga talaga nga pudpudno nga inawat ko. Gapusta nakitak dagito nga ebidensya ti panagbiag ko. Kapsat, kita amot ti biag mo eksaminam. Eksaminam no talaga nga pudpudno di panang awat mo kini Kristo Jesus. Baban ti ebidensya ti Santo Espiritu iti kaununagam. Kaniti kapu iti unag ti puso kon panunot mo. Sapay ko mat na makatulong dito kada kayo kakabsat. God bless.